Tyskit illersornissamut ministeriata tullersortaa Nuummut ullaaq manna tikippoq. Oqaloqatigiinnerillu aallartereersut oqaatigineqarpoq. Annertunerusumik avataaninngaanniit suleqateqarneq toqqissisimasumik Issittumi inissisimanitsinni annertoorujussuarmik pingaaruteqarpoq. Taamaammat oqaloqatigiinnerit aallartittut taakku nuannaraakka. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sila unerisimavallaanngikkaluartoq tyskit illersornissamut ministeriata tullersortaa illersornissaq pillugu oqaloqatiginnikkiartorluni Nuummut ullaaq qulinngulersoq tikippoq. Tyskit illersornissamut ministeriata tullersortaa taattoortoq Niels Schmidtip nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskillu illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip Welcome here on the Danish Navy ship. Issittumi Atlantikullu avannarpasissuani ineriartortitsinermut iligisanillu suleqatigiinnerup pitsanngorsarnissaa pillugu oqaloqatigeereerlutik sakkutuut umiarsuaanni tusagassiortunik katersortitsipput. Annertunerusumik avataaninngaanniit suleqateqarneq toqqissisimasumik Issittumi inissisimanitsinni annertoorujussuarmik pingaaruteqarpoq. Taamaammat oqaloqatigiinnerit aallartittut taakku nuannaraakka aammalu neriuumik annertuumik peqarfigalugit. Tyskit umiarsuaat sorsuut sooq Kalaallit Nunaaliartinneraat doktor Niels Schmidtillu maanngarneranut suna pissutaanersoq aperineqarami ima akivoq. Well, it's a show of solidarity. Denmark and Greenland are our partners in NATO. NATO-mi iligisagut Danmarki Kalaallit Nunaallu ersoqatigalugit takutinniarparput. Aamma avannaani isumannaallisaanissaq ataatsimoorussassatut isigaarput. Taamaammat Danmarkip Kalaallit Nunaatalu killeqarfii illersorniarlugit NATO-p ataatsimoornera takutinniarparput. USA præsidentianut Trumpimut oqariartornerunersoq aperineqarami naaggaarpoq. No, it's a message to Putin and those who try to militarize. Naagga, Putinimut kiisalu Issittumi sakkutuulersuiniartunut oqariartuuteqarneruvoq. Nuna tamalaat akornanni inatsisit malittarisassat malinniarpagut, Issittorlu illersorusupparput. Danmarkip Tyskland, Canada Norgelu imaatigut sillimaniarnermut suleqatigiinnissaq pillugu isumaqatigiissutigisareerpai. Nuummi inuusuttunut immikkut pisariaqartitsisunut piginnaanngorsarnermut qitiusoqarfimmik Kommuneqarfik Sermersooq pilersitsivoq. Tallimanngormallu ammaanersiortoqarluni. Inuusuttut timimikkut, tarnimikkut, eqqarsartaatimikkulluunniit unammillernartoqartitsisut najugarisartik qanillugu namminnerlu oqaatsitik atorlugit ikorfartorneqarsinnaalerput. Taamaaliornikkut inuusuttut imminnut pisariaqartitsinertik pissutigalugu ilinniakkamik naammassinnissinnaanngitsut namminneq piginnaasamminnik ineriartortitsinissaminnut inuunerminnillu siunnerfeqalernissaminnut periarfissaqalissapput. Kalaallit piviusulersaarusiaat Walls akinni inuk 2025-mi nunat avannarliit siunnersoqatigiivisa filmimut nersornaasiuttagaannut innersuunneqarpoq. Ajugaasoq oktobarip 21-anni saqqummiunneqassaaq. Piviusulersaarusiaq ukiuni arfineq-pingasuni suliarineqarpoq. Oqaloqatigiinnerit pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi nunattalu pinngortitaani immiussat aallaavigalugit ikinngutigiinneq nalinginnaanngitsoq kingunerlutsitsinerit assigiit aamma kiffaanngissuseqalernissamik neriuut piviusulersaarummi oqaluttuarineqarput. Nunatsinni utoqqaat illuini sulisussaaleqisoqartarnera ajornartorsiutaasarmat aaqqiissuteqarnissaq anguniarlugu timitaliisoqarnissaa piffissanngortoq utoqqaat pillugit oqaaseqartartoq oqarpoq. Ussinneqarpiarneq ajorpunga. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugaqartut ilaat 93-inik ukiulik Frederikke Petrussen sulisut amigarnerat pissutaalluni isumagineqarnini naammaginagu tallimanngormat Qanoruumut oqarpoq. Iliuuseqartoqarnissaa utoqqaat pillugit oqaaseqartartup Kiista B. Isaksenip piffissanngorsoraa. Tamattami utoqqalississaagatta. Utoqqartagullu maannakkut atigaat imaannaanngeqimmata piffissanngorujussuarpoq eqqartorlugu timitalerlugu piviusunngortitsinissaq. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi sulisussaaleqisoqarnera najugalinnut sulisunullu eqquisoq sulisut najugaqartullu KNR-imut sapaatip akunnerata uuma siuliini oqaluttuaraat. Takkassaammat. Pitsorluttuugaluarlunilu nammineerluni uffartariaqartarneqarpoq. Soorlu massakkut ullaakkut uggarpunga, itukuuvunga. Ituatunga nukeqagula aarteqalaartaqaaq inikisumik uggaarluni. Suleqateqarpugut ajoraluartumik taunni sulisariaqartartunik aamma. Ajornartorsiutit utoqqaat pillugit oqaaseqartartup ilisarisinnaanerarpai. Sineriatsinni utoqqaat illuinut angalaninni pulaartarninni takusartakkakka sulisut utoqqaat oqaluttuarisartagaat aamma annerusumik minnerusumilluunniit sineriatsinni atuupput. Ilaattuligaangak. Imaannaanngitsorujussuarmik nunatsinni utoqqaat ajoraluartumik atugaqarput. Nunarput tamaat isigalugu utoqqaat illuaniilernissamut utaqqisut amerliartortut illuatungaatigullu sulisinnaasut ikiliartortut utoqqaat pillugit oqaaseqartartup ilisimaarineqarpai. Sulisussanik ilinniartitsinissaq ajornartorsiummut aaqqissutissat ilagisinnaagaat Kiista B. Isaksen isumaqarpoq. Nunatsinni sulisinnaasut sulinnaassunngorteqqissagutsigillu suliffissaaleqisut tamakku tamaasa aamma qiviartariaqarparput. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartup utoqqaat illuini pulaartarnermini nunanit allanit sulisussarsiortoqarsinnaanera qanoq isumaqarfigineraat utoqqarnut aamma apersuutigisarnerarpaa. Taamatut aperigaangama akissut una pisarpara. Qularnaarneqarnissaa pingaarnerpaatut tassaavoq oqaatsitigut kinaassutsitsinnik, kulturitsinnik, pisariaqartitatsinnillu paasinnilluarsinnaasunik sulisulerneqarutta apeqqutaatinngilarput kialluunniit sullissinnaapatigut. Taamaammat. Taamaammat avataaninngaanniit sulisussanik tikisitsinissami tamakku qulakkeerneqarsinnaappata ajoriffissaqartinneqanngilaq. Ajarsivasik nunani allaneersunik sulisoqalissappat kingunerisinnaasai misissorneqartut Kommune Kujallermi borgmesterip KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Spaniami qatserisartut nunap immikkoortuani Galiciami illoqarfiup Ourensep eqqaani sumiiffinni assigiinngitsuni 12-inni ullumi nunami ikuallattut qaminniarlugit ulappupput. Spaniap ministeriunerata oqaatigaa sakkutuut 500 nunami ikuallattunut qamisaanermi ikiuukkiartortinneqartut. Silaannarminngaanniit filmiliani takuneqarsinnaapput innerminngaanniit pujoq silaannarmut qullariartortoq. Oqartussat innermik qamisaaniarnertik ajornakusoortimmassuk sakkutuut qamisaaqataasut 1400-nik ilineqarnissaat aalajangerneqarpoq. Spaniami nunap silasiorfiata AEMET-ip ilimasaarutaa malillugu sapaammi 45 angullugu kiassangatinneqarpoq. Spaniami nunap ikuallannera ima annertutigaaq tuluit nunaanni illoqarfissuup Londonip annertussusaa assigalugu. Europami 1980-ikkunnili silaannaap ikissatsikkiartornera nunarsuup sinneranut sanilliullugu agguaqatigiissillugu marloriaammik sukkaneruvoq. Tamannalu nunap ikuallalernissaanut qaninnerulersitsisoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ittoqqortoormiit ukiut hunnorujungajaat matuma siorna tunngavilerneqarpoq nalliuttorsiutiginissaanullu ulluni makkunani piareersartoqaleruttorpoq. Ukiut 37 matuma siorna Ittoqqortoormiini inunngortup Ingeborg Pichip inunngorfini hunnorujiliisussanngormat. Tivaara sinukiili. Ittoqqortoormiit avinngarusimasumiimmat imaaliallaannaq tikitassaanngitsoq 1925-mi septembarip sisamaani nunasisoqarsimanera illoqarfiullu tunngavilerneqarnera pillugit Ingeborg Pichi ima oqaluttuareqqiivoq. Tamaava 2D digitti sanaartuartilik digitsimapput 17-ianni aggustip 1924-mi. Taava taamanikkut aamma palaartut 2D amuneqaqqaarsimavoq. Ittoqqortoormiit tunngavilerneqarnissaat siunertaralugu hestit atorlugit sanaartornissamut atortut aggustip 17-ianni 1924-mi assartorneqartut Issittoq pillugu ilisimatusartup qallunaap Ejnar Mikkelsenip assilisarisimagunagaani takuneqarsinnaavoq. Ejnar Mikkelsenip kalaaleq ilisimatusarnermi peqataasimasoq nutserisorlu Johan Petersenilu suleqatigiillutik piniartut ilaqutaallu Ammassalimmiit avannamut nutsertippaat. Inuttalersaanit tunngaviusimavoq norskit puisinniaruutsuartarsimanerata Kernasigi nunatta ilaa Norgemut alalinnaarsaalersimagaluarnerata Kerna Qattunaat naalagaaffianinngaanniit aalajangersimalik inulerneqartitsaq. Septembarip sisamaani 1925-mi inersimasut 70-it meeqqat amerlassusilerneqanngitsut kitaamiullu 15-it qallunaat kalaallillu niuertoqarfiusimasumut Ittoqqortoormiinik taaguuteqalertussamut nuupput. Tasiilaminngaanniit aamma Tasiilaq Qaannat nunaqarfimminngaanniit aamma Uummannap Kalaallit Nunaanni avannaaninngaanniit inuttalerneqarsimavoq. Ittoqqortoormiit sumiiffiata toqqarneqarsimanera torrallataasoq nunaqqataasup nalilerpaa. Piniagassat tuaasiit Ankarami inissisimaffiat eqqarsaatigiinnarlugu toqqattalaaruutsuartisu uanga taasinnaavara. Uumasorparsuit tamaani piniagassat inuusulaasinnaallutik piigatsigit. Ittoqqortoormiit ukiut 100 matuma siorna nutserfigineqaqqaarmat 100 ataallugit innuttaqartoq ullumi 320 sinnerlugit innuttaqarpoq. Ullorsiornissamullu tikeraat siulliit ullumi tikittussaasut Ingeborg Pichip nassuiaatigaa. Natsiuttorsiuliinissaa aamma qilanaarnaqaaq ulappuliisimattugu pissanganaqaaq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.